Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Marahay naga mga tugang. Huwebes po ngunyan, ultima dia sa bulan kan Disyembre 2020, December 31, 2020. Ini po ang Bareta alas 7 sa pangaran ng News Director Edwin Peralta. Ako po si Mardila Daingiba. Sa headlines kasi ito yung mga darakulang Bareta. Sa lado lokal na gobyerno ng Tabaco City nagpalos na abiso manungod sa pagpabakal asin paggamit ng paputok asin pyrotechnics sa pagsabat sa bagong taon. Mga konsumidor na mabayad sa konsumo ng kuryente duminagsa sa mga bayad centers kasudma. Sa lado nasyonal, DOH maigot ang pagmonitor kung nakalaog na sa nasyon ang bagong variant kan COVID-19. Paghali sa probisyon na nakapalaman sa 2021 national budget, posibleng suhay sa konstitusyon. Sa ibang nasyon, sarang nurse sa Estados Unidos, nagpositibo sa COVID-19 matapos matudukan ng primerong shot kan COVID-19 vaccine kan Pfizer-BioNTech. Matang sa lado ng Karawat Sports, Greg Slaughter, Barangay Nebre pa magirari ang gustong magkawat sa sayang pagbuelta sa 2021. Yan ang headlines kunyan sa detalles kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indokan Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Sa detalye sa mga bareta, nagpalos na ng abiso sa publiko ang City Disaster Risk Reduction and Management Council kan Siyudad kan Tabaco manaon sa striktong regulasyon sa pagpapabakal asin paggamit ng mga paputok asin mga pailaw o pyrotechnics sa nasambit na lugar. Ibinasi ang lakdang sa Resolution number 2020-09 kan Regional Peace and Order Council o RPOC 5 bilang pagsunod sa mga esforsos na maiwasan ang paglakop ng COVID-19 dahil sa pagtiripon-tipon durante ang pagpabakal, paggamit asin fireworks display. Sigon sa CDRRM o Tabaco City, ang selling area kang firecrackers asin pyrotechnics sa syudad makukuha sa parte kan Tabaco City Central Terminal, kataning kan Tabaco City Fire Station o BFP Tabaco. Ang pagpapabakal ng mga nasabing produkto sa luwas kan designadong lugar konsideradong illegal asin may magkakanigong penalidad. Madesignar man ang mga barangay in firecracker zone na sarong lugar na ligtas asin pwedeng paputokon ang maniba-ibang klase ng legal na paputok asin pyrotechnic materials. Dahil tutugutan ang pagpaputok o pagsindi ng pyrotechnics sa ibang lugar apera sa firecracker zone. Maigot man ang pinagbabawal ang pagtiripon-tipon ng sobra 20 katao. Mantang dapat obserbaran asing gibon ang pagsunod sa minimum health protocols, araw kang physical distancing, pagsuglod ng face mask asin face shield, asin anuman aktibidad na may koneksyon sa selebrasyon kan bagong taon. Ipinag-orden man ni Mayor Crisel Lagman Luistro sa mga tauhan kang PNP sa Siyudad kan Tabaco, BFP Tabaco, PSO, asin mga barangay officials na distriktong ipotob anasambit na abiso. Ang baretang ini hatod sa Indokan Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Dahil sa pagtubod na dapat pagbagong taon daing utang, ini ang nangyari kasuhapon matapos na magruso sa mga bayad center ang mga konsumidores kan APEC para magbayad kan sa indang konsumo. Apisar kan bako pang due date, nagbarayad na ang mga iniepekto sa Igurangan na pagtubod na dapat paglaugan bagong taon, limpiyado sa utang. Magin sa opisina kan APEC, dagsa man ang mga mabarayad, kuta na alagad, half day sa naan pagbukas kan opisina. Dalan kay ni, dakulan mas kinasa bisinidad na kan APEC, dahi nakapagbayad dahil alas 11 pa sana, sinara na ang pagpalaog sa mga konsumidor para magbayad kan sa inang bill sa kuryente. Ang baretang ini hatod sa Indokan Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Dakula na itabang kan Department of Labor and Employment o DOLE, Bicol, sa mga Bicolanong naapektaran kang COVID-19 pandemic kunya na taon 2020.
Sa iyang pahig, sinabi ng JB Gasca, tagapagtaram kan Dole Bicol, na minabot na sa 780,000 ang cash disbursement kanahin siya para sa mga naayudahan nindang mga 26 na benepisyaryo para sa programang Tabang OFW basiman sa indang ginibong evaluasyon. Paliwanag ni Gasca na sa nasabing programa, parte kan sa indang 1 billion peso package para sa tertiary education assistance ka mga dependents ka mga OFWs na rehistrado sa OWA na napiktarang kang pandemyang COVID-19. Pero sa nasabing programa, uminabot naman sa kantidad na 300 million pesos ang financial assistance na naresibi kan maabot sa 72,000 na mga displaced workers sa pagigang programang Tulong Panganap Buhay sa ating disadvantaged displaced workers o tupad na biglansar sa mga barangay at mga munisipyo o siyudad magpuon kan magsikad ang COVID-19 sa Kabikolan. Nakatabang man nin Barahay at maabot sa 200 million pesos na kantidad nin financial assistance na itinao sa paagikan COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP. Sinabi niyang magkapadagos ang nasang pitutulong programa para sa mga Bicolano sa goods na dai pa natatapos nan rapado kan COVID-19 pandemic. Ang baretang ini hatod sa Indokan may cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Nagpuunang magdistribuer nin mga lechon sa mga hog racers asin makusog na imomonitor ang progreso kapag day nahilingan ng epekto kan African swine fever sa laog nin 42 na aldaw sa kasana irerekomendar sa Bureau of Animal Industry ang deklarasyon nin ASF free sa mga lugar. May 10 bulan na nakalihis kan deklara ng ASF outbreak sa Camarines Sur Province. Sobra 2,400 sa mga paraataman nin Urig sa 33 na munisipyo asin syudad sa Camarines Sur, Cam Norte asin Albay ang naapektaran kan ASF sigun sa Department of Agriculture Regional Field Office 5. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Yan ang primerong pago ka mga bareta niya to sa lado lokal, bareta sa lado nasyonal. Makalis lang kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Yup, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price
of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninfuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mabolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdagol pa ang nagbabakal sa kuya. Tinuulita, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ako ang presyo, halos nadubli na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhulit na mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhulit ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kung kailangan maging wais dito, nasa Surf mga misis. Kung kailangan na kaya Surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpapatok at umiwas sa dilubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Lemes na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex Sa ubo ng baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayon, aaraw-arawin ko ng sweetness mo. Aaraw-arawin ng special moments natin. Araw-araw na ang ligaya pagkasama ka. Sino kausap mo? Babe, nagkape lang ako. With Coffee Mate, pwede nang araw-arawin. The new Coffee Mate Tipid Pack. Enjoy up to 12 cups of creamy sweetness for only 15 pesos. Bring out the best in your coffee every day. Love mo yung Coffee Mate araw-araw? Paano na ako? Pag ikaw, forever yun. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa mga namumutan kong konsekwentes kan Tercero Distrito kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman
Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa Indo nin pagbati na Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunya na taon, dakol kitang mga pagsubok, buda kadipisilan na inagihan, arog kan mga bagyo, buda ang pandemya. Pero dahil kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Kaya, ngunya na kapaskuhan, magkasaharap kita para sa pagbangon kan sa tuyang banwaan. Ipadagos ta ang pagpursigi asin paghigos para sa pagkasenso. Sa liwat, ini ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot nin maugmang pagbati nin kapaskuhan asin manigong bagong taon sa gabos. DCGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy, iwas germs, iwas sakit. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, maigot na pigmonitor kan Department of Health o DOH kung nakalaog na sa nasyon ang bagong variant ng COVID-19 na naglakop sa United Kingdom. Kinumpirmar man ni Health Secretary Francisco Duque III na kaibanan na ang Amerika sa expanded travel ban ay pinautobkan Pilipinas sa mga nasyones na may nairehistrong kaso ng bagong variant ng virus. Piglinaw man ni Duque na temporary man sana ang pagpapautob ng travel ban asin ini mantang magkukondukta ng assessment ang DOH sa sitwasyon na sinagbabantay kung may nakalaog na sa nasyon. Siniguro man ni Duque sa iyang year-end report na lalo pang papakusuhon kan DOH ang kapasidad kini sa paglaban sa COVID-19 kaibanan na digdi ang pagbusol na makalaog na sa nasyon ang bakuna kontra COVID-19. Idinipensa ni Department of Health Secretary Francisco Duque III na nakatalaan na paglangkaw kan kontribusyon kan mga miyembros kan kontrobersyal na PhilHealth sa masunod na taon. Sigun kay Duque, sa irarom kan Universal Healthcare Law, kaipuhan itaas ang bulanan na bayad kan sinang miyembro para masiguro na ang mas halawig na pagtinir kan sistema. Na pag-araman na ipinahayag kan PhilHealth ka nakaaging aldaw ang paglangkaw kan monthly premiums kung sa nagitaas ini ng 3.5%, gikan sa dating 3%, ang mga miyembro sa may income na sagkod 10,000 pesos kada bulan, magbabayad na nim 350 pesos kada bulan, mantang ang mga may swaldong sobra sa 10,000 pesos, sagkod 70,000 pesos, na may bulanan na hulog poon sa 350 pesos, sagkod 2,450 pesos. Igwaman in fixed na kontribusyon na 2,450 pesos kada bulan ang mga nagsusweldo nin 70,000 paitaas. Ipinagisir ni Senador Amy Marcos na dapat ngunang manimbag ang PhilHealth sa nawawarang bilyon-bilyon na reserve fund kini bago magdagdag ng singil sa bulanan na kontribusyon. Hapot pa ni Marcos na kung sa inman mapapaduman ang kukuliktahon kang PhilHealth na dagdag na singil sa publiko na nagtitios ngunyan sa pandemya. Inapod man ni Senador Francisco Kiko Pangilinan, nakabuahan na singarong nakaw pa more ang nilalangkaw na singil kan PhilHealth sa mga namamanuan na sadsad na sa gastos. Sigong Pangilinan, bagong unya ng panahon para dagdagan ang gastos sa salud kan mga Pilipino, lalo na ta milyon-milyon ang wala ng trabaho asin daing makakaon. Sinabi pa niya na sa kadakol na pigutang kang gobyerno para sa COVID-19 response, dapat na inutunindan na punduhan ang gastos para sa salud imbis na ipasa sa mga namamanuan. Nagapilar si Senador Joel Villanueva sa PhilHealth as in Social Security System. Nadais na mag-asa sa mga kontribusyon para siguruhon na supisyente ang sinang fundo para sa mga gastos kan kanya-kanyang miyembro kan duwang ahensya. Paliwanag ni Villanueva na paratikan mandato kan PhilHealth as in SSS na mag-invest nin tama para padakulon ang fundo kan mga miyembros ninda na iyo ang gagamiton para masustinera ng pensyon, pautang asin iba pang serbisyo. Kasunod kang paglakop sa United Kingdom o UK kang bagong variant ng COVID-19 virus, padagos man ang paglangkaw kang bilang nin mga Pinoy frontliners duman na pigtatamaan ng virus. Sa report kan Philippine Overseas Labor Office o POLO gikan sa London, 26 ang bagong kaso ng COVID-19 na nairehistro sa lado kang Pinoy nurses as in healthcare workers sa nakalihis na duwang aldaw. Sa ngunyan uminabot na sa 736 ang kabilugan na kaso ng virus sa Pinoy frontliners duman sa UK. Sigun kay Labor Attaché Ami Renes na naka-isolate na ang 25 sa mga Filipino nurses as in healthcare workers as in sinda pigtatawa naman in magkakanigong medical care
Siyam naman sa mga nagka-COVID ang bagong deploy sana sa UK, mantangan iba 2019 pa nasa Britanya. Dahil man pinagunamitan ni Reyes kung anong bagong variant ng virus ang tuminama sa mga ini. Sinabi pa niya na duwang nurse na dati nang nagka-COVID ang naka-recover na sa ilang kaya minabot na sa 614 ang kabilugan na bilang kan recoveries pero 36 na ang nagadan. Mientras tanto, maabot sa sobra sa 2,700 na healthcare workers ang na-hire para makatuwang sa healthcare system poon kan magputok ang COVID-19 pandemic sa nasyon. Sa year-end report kan Department of Health, sinabi ni Secretary Francisco Duque III na igwang 14,789 health professionals ang naipadala na sa mga iba-ibang lugar sa nasyon para mapakusog ang regional asin local COVID-19 response. Ipinahayag man ni Duque ang pagbubukas sa simpresenteng operasyon kan 199 testing laboratory sa nasyon. Dahil ang digdi, ikan sa sobra sa 1,200 na test kada aldaw kan Marso, nagitaas na ini sobra sa 32,000 na COVID test kada aldaw poon kan Disyembre 24. Kinumpirmar kan Presidential Executive Group o PSG na September pa kan mabakunahan hindi iparehistradong COVID-19 vaccine na nagkapira sa mga membros kaini. Sigong kay PSG Commander Brigadier General Jesus Durante III, kaibanan sa mga natudukan ka mga tauhan kan PSG na pirming kaibanan ni Presidente Rodrigo Duterte. Dahil maninako pinaymotikan kan nakaresibin naman siya ng bakuna. Oktubre kang gibon ang ultimong batch kan pagpapakuna sa loob mismo kan PSG compound. Inako man ni Durante na sinda mismo ang nag-request ng donasyon para sa bako rehistradong bakuna. Tinawan niya nindoon na bilang soldados handa sindang ibugtak sa peligro asing gibon ang sindang misyon. Katakod kay ni, piglinaw ni Durante na day sinda nagagad ng permiso sa presidente asin ipinaisya na sa nanindaan manong odigdi matapos na mabakunahan ang gabos na close-in personnel. Pwede pang makapagrehistro ang mga botanteng dai nakahabol sa huring aldaw kan voters registration ngunya na 2020. Sigun kay Commission on Elections spokesperson James Jimenez, na ibabalik na ang voters registration sa Enero 4, 2021. Katakod kay ni, hinagad ni Jimenez sa gabos na aprobitsaran ang pagkakataon para makapagrehistro tangani maging parte sa eleksyon sa 2022. Magigirumduman na itinalaan ang huring aldaw kan voters registration ngunya na taon kan Disyembre 29, mantang suspendido man ini ngunya na holiday. Nakatalaan na maglibot ngunya na aldaw si Secretary Francisco Duque III para hilingon ang preparasyon ng mga ospital sa pagsabat kang bagong taon. Ini maski naglalaom ang Department of Health o DOH na daing may rehistrong firecracker-related injury kasunod kang pagbabawal kan gobyerno sa paggamit ng paputok. Siniguro ni Duque na nakahanda ang mga healthcare facility sa posibleng paglangkaw kan COVID-19 cases pagkatapos kan holiday season. Magiramduman na nabisuhan ka mga eksperto ang publiko na dahi magkampante apisar kang pagbaba kan COVID-19 reproduction number kan Pasko. Patanid kan Okta Research Team na posible pa manggirali na magsipa ang kaso kan magpapabaya ang mga tao sa pagsabat kan bagong taon. Tigkakarkulong maabot sa 110.8 milyon ang populasyon kan Pilipinas sa masunod na taon. Sigun sa Commission on Population, sobra sa 1 milyon ang pag-itaas na ini sa nairehistrong 109.4 milyon na populasyon kan nasyon sa pagpuon kan taon 2020. Dagdag kan POPCOM na posibleng mairehistro man sa 1.31% ang population growth rate kan Pilipinas sa 2021. Masababa ini sa 1.68% growth rate na nairehistro kan taon 2016. Apisar kay ni, sinabi kan POPCOM na posibleng maglobo pa man giraray sa 111.1 milyon ang populasyon kan Pilipinas dahil kan pagdakol kan mga unplanned pregnancies o bako planadong pagbado sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Mapautob na nin lockdown sa bilog na probinsya ng Sulu po sa Enero 4 sa Enero 17, 2021. Sigun ini kay Sulu Governor sa Kurtan, sinabi nita na pwede pang mapalawig ang lockdown depende sa sitwasyon. Ito tang sinabi nita na gusto niyang may balyo sa lockdown ang probinsya lalo pa karaniman sa nasinda sa Sabah.
Malaysia na napabareta na igwa ng kaso ng bagong variant ng COVID-19. Matang nakaperaram sa lockdown ang bilog na sulo. Dengo na maresibi ni mga LSI, returning OFWs as in returning residents, mantang exempted digdi at mga frontliners. Mientras tanto, maabot na sa 13,000 bilang kan mga Pilipino sa luwas ka nasyon na nagpositibo sa COVID-19. Base sa pinakahuring datos ng Department of Foreign Affairs, nasa kabilugan na 12,876 ang bilang kan mga Pinoy na tinamaan ng COVID-19 abroad. Sa bilang na ini, nasa 8,387 ang bilang kan mga nakarecover, mantang mantinido man sa 911 ang bilang kan mga nagadan. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, nasa 22 katawo ang nagadan, mantang sobra 50 na erido matapos na nangyaring dakulang pagsabog sa eropuerto sa siyudad kan Aden sa Yemen. Nangyari ini nagkapirang segundo sana matapos maglanding ang eroplano, lunad ang mga opisyal kambangong mukna na gobyerno ka nasyon. Nagkapirang oras matapos ang pag-atake, nagreport ang mga opisyal ni ikaduwang pagsabog sa palibot kan Masjid Presidential Palace sa Aden kung saan dinaraan mga miyembro kang gabinete kay bana na si Prime Minister Maen Abdul Malik asin ang Saudi Ambassador to Yemen. Sa nangyaring pag-atake sa airport, nadangog ka mga testigo ang makasug ng mga pagsabog asin putok ni mga baril matapos maglanding ang eroplano na hali sa Riyadh. Pigsasabing tulong mortar shell ang tuminama sa hall kan airport. Wala pang minaako kan responsibilidad sa ngunyan, mantang bako man malinaw kung ano ang kausa kan ikaduwang pagsabog. Bareta sa lado ng Karawat, Barangay Ginebra pa man giraray ang pipilion ni Greg Slaughter sa siyang pagbuelta sa pagkawat sa taon 2021. Ini mismo ang naging pahayag niya matapos ang pagpapahingalo ni nagkapirang bulan poon kan Pebrero. Sinabi kay ni na nag-break na siya na nagkapirang bulan sa pagkawat para mas lalo pa niyang matais ang sa iyang pagkawat asinan sa iyang bilog na pagkatawo. Sinabi niyang di mawawara sa iya ang basketball dahil ini ang sa iyang buhay sa laog din 30 taon asin lalo na ngunyan na may agom na siya. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Sarong babae sa Chattanooga, Tennessee, ang nakaparesto ng bagong Guinness World Record sa pagikang pagkugos sa sarong kahoy sa laog ng 10 oras asin 5 minutos. Sobra 10 oras na nagkugos si Adrain Long sa walnut tree na nasa sarong park sa Chattanooga para malampasan ang dating record na 8 oras asin 15 minutos. Inorganisahan kan amiga ni Long na si Sarah Midley ang record attempt ni Long na sinabayan ng Barayli asin pag-yoga ka mga nagiriling sa pangkinaban na pagkugos nin haloy nanunon sa sarong kahoy. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Piglinaw ni Miss Universe Philippines 2016 Maxine Medina na promise ring pasana ang sulog kaining singsing na itinawakan siyang boyfriend. Caption ini ni Medina sa retrato kan siyang kamot kung siyang sulog na kainian gold ring na igwang initial kan siyang pangaran. Garong simbag na ini kan 30 anyos na interior designer gikan sa Quezon City para sa naghahapot kung siya engaged o kasal na sa diving instructor na si Timmy Liana. Hendot ang inako kan beauty queen turned actress na pighon akay ning ordinaryong Christmas gift sa na-receive niya sa nobyo. Istorya kan beauty queen na nag-speech paan sa iyang nobyo kung sa nangako ini na aatamanon siya asin papadabaon siya habang buhay bago isinulogan singsing sa sayang guramoy. Si Medina, top 6 sa nakaaging Miss Universe or di nagtrayon po na maitawan back-to-back win sunod kay Pia Wurtzbach kan taon 2015. Kung kanhunyo man, kinonfirmar kan beauty queen o binibini beauty queen ang romantic relationship kay Liana na pigsasabing kasabay kan sa inang first anniversary. Ito yung bareta sa salud, yun na bagong taon, iwan na ta ang mga paputok. Mag-move na sa 7 patok na alternatibo. Sigun sa Department of Health, ang mga neyo ang pagbadol nin tambol o bombo. Siring man ang pagpukpok ng kaldero, pagkalok-kalok ang alkansiya, pagbusina, pakarong-katong kan tamburin, pagpailaw ng glow sticks asin pagpatugtog nin makusog. Tandaan, health is wealth. Dapat pagsabat kang bagong taon, kompleto ang guramoy. Asin daing magluha,
Happy New Year, Chi. Happy New Year, Papa Mar. See you Happy next New Year, year. everyone. Sa mga tabang-tabi nyo at sa CCB News Online, kita-kita tayo next year. Kami po sa naging tagapagbareta. Ako po si Mardila Daing Iba. Ako man po si Che Antivola, ang sabi nilang maganda. Thank you and God bless. Abangan masunod na Ang Hapot with VP Henry Masada. Bye. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Dear pigmamawot pa, no ta ka maaabot nun yan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursigi ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasirang, asin ngunyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bakbong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Looking for affordable and fresh meat this holiday season? Nung Meat Shop na kita!